fáilte romhaibh isteach. Is mise Róisín ó Tús Maith, agus Inniu tan chun scéalaí beaga léamh An Gadaí Beag. Nad a bhfuil éon aithne go bhar léamh, agus é sciobtha rudaí go baile. An Gadaí Beag. Ó fíoch léamh agus é siúil síos an staire cho ciúin le loch. Tá ocr sa rum sa léamh leis féin. Sa léamh, ní bhaine siad san an tá Cristín. Ní eatain sáspáin a dhithe. Sa léamh, ní bhaine siad san an tá Cristín. Ní eatain mogaí a dhithe. Sa léamh, ní bhaine siad san an tá Cristín. Ní eatain canaí a dhithe. Sé seo níos a bhar sa léamh. Mar sin féin, ní eatain siúcra, salan, ná peobair a dhithe. Bingo! Sa léamh, cológa rúr, briscaí, agus cíiste seacaláide. Dheatain cíiste seacaláide a dhithe sa léamh. Is tóil lumsa go raibh Gadaí Beag an sotha réir sa mami. Go dtí go gí míle chéile ríist, slán go fólín!